Club Junta, building better Africa. Mwasera bwanji madera osiyana mwasera bwanji olemekezeka, mwasera bwanji mabwana ni madona, mwasera bwanji chigawo cha kumasana ndati aiti pasane moni langa zina Ntramanda Boys nyani wamphongo kwa Sapito FM kubwera chigawo kuti aiti chezepo ziwiri zitatu amainda abambo nyamatenda sungwana popeza kuti ife timatero tili pano kutero tipanga bezo mwezo tiziyenda mokwapulidwa, tiziyenda momangidwa, tiziyenda momenyedwa muziko la demokrasi. Komabe demokrasi ikuonesa kuti kupita ndi kuzilala one party system. MCP Congress ili pa line kulamulira, koma yayiwala kuti MCP yo isana bwere analiponso anthu ena anali ndi ukali kwambiri. Koma Malawi akatagwirizane, Amalawi akatakambirane, amapanga chimvano cha mavu chosa enawo kuyikapo awawa. Chimvano cha mavu chomwezo tiyendabe chomwecho kuziwisana Malawi, tiyendebe chomwecho kuchosa izizi zilipozi kuyika zinazo, popeza ife aina waziko sitingapite kwina kwake, sitingapagulise ziko lathu lino, sitingathawe munomo, tilimo muno tikambapo tiyankhulapo kuzakwazuzula amenewo amakafera sichakwerawo. Langa zina Ntramanda Boys nyani wamphongo timatalola akanakane tanjolifo kampatha njoka siyenda ni mwana paphiri la mulanje pamwamba ndikatunduso pano tikasegula Sapito ino timabwera kupanga zandale tili pano timapangapo zandalezo. Inu mukafuna kumvera zandale khalani pompo sikwa mukamvesera awo mutu ukupwetekani kwambiri, koma awo amayendera chogudwa kumene apasidwe ndrama amankera kumweko. Awawa awamukwamva inuwa awa anayambira kale kunyoza Kongresi yawa. Kuchokera pamenepo athawa ndi kunyamuka ataba ku South Africa, khaya atagwirirako ku South Africa, athawa kupita ku Malawi. Komanso ataona kuti ayi thupi la avuta ma ARV akwana a Charles Ben Longwe anaganiza sobwerera ku Malawi kuno. Ali pano akuti nthawi imeneyo amayankhulira iwo, amanyoza yo Kongresi, amanyoza yo MCP, amanyoza Chakwera, akuti ayi alibe nawo ntchito. Koma chifukwa choti achakwera ndi MCP amatola anthu okutha omwewo opanda ntchito omwewo adakwali kwaolerabe omwewo. Ati Charles Ben Longwe basitu ati iwo ati ndi activist. Kodi Charles Ben Longwe alipo? Mundipasire mona sogoleri mukumane nawo mwauze kuti Ntramanda Boys nyani wamphongo akuti anibe akuti mulandire moni anibe. Ayi wetapaka choncho timafuna tiyambire pamenepo tu uku kunali kupatsana moni chabe. Langa zina Ntramanda Boys nyani wamphongo simungakhale inuyo ineyo sizingatheke. Yomweyo galuiwe asimungakhale. Langa zina ndimapereka moni kukuuzani zimene nimapanga ndili pano kupanga zimene mumaziziwazo. Koma nimangopereka moni kwa anibe, nimangopereka moni kwa chifufuo. Diso lili ngati mbatate siyongo sendase mbatata yosenda. Mwina ndikati mbatata simuiziwa muzaona ngati mbatata ya kwathu kumulanje kuno, koma mbatata yakachewere kapena ija imapangidwa chipisija. Pali mbatata ina ukaisenda imaoneka diso ngati la malata. Lero anibe angozinenera zopanda nzeru alizi, koma anibe ndiye anatha basi. Amalata ndiye anatha basi, mulo saza mvekera anatha basi. Winayo timuvinisa saba. Ife tili pano tikuuzeni ife sitimalandira ndrama za munthu, tikuuzeni ife sitimapempha, tikuuzeni ife timangokhala pano. Ndipo inu mwafuse mabwana anuwo kuti Ntramanda Boys mumamuziwa azakuuzani kuti ayi chifukwa ndi mwana wamphawi, ndi mwana onena kuti oloko sukulu inamukanika, ndi mwana onena kuti kwawo kuwachuma kulibe, koma Mulungu anasisa mphaso ndi mzimu kunena kuti muziko mwako zikakuvuta katumikire kayankhulepo. Tili pano kuyankhula za muziko mwathu mmene tabadwiramo. Oloko sukulu
sizingafanike koma uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe Mulungu anatipasa nzeru zolamulira anthu achumawo kuti chuma chanu chikuti chiyende bwino ndi chonchi. Ndiye talangiza achakwera, talangiza maactivist awo, talangiza oyimba awo kuti oyimba nonse mwapita ku MCP mukukathatu. Oyimba nonse mwapita ku MCP. Ndiye ndinamumva Daniel Lu anachita kuwauza anzaje kuti akuluakulu ku MCP kuli ndalama atu amene akufuna kudya ndalama za chipani kapena ndalama zabo za jani ndalama za ziko. Ndiye nthawi yake ndi inoyo. Oyimba wina aliyense amene angapite kukangoyimba nyimbo ochemerera chakwera akupasidwa mamiliyoni. Anthu anati mbweye kumene kuja. Lero mwamva alizi amalata atulukazana ataona kuti ayi chifufu ataona kuti kanga chepe kasowa nibe naonso atuluka mwazilozilo lomweli ataona kuti zometera ndevu zavuta kuti naonso aponyeredweko akutuluka nditi mavoice tonunkha tachabechabe tonena kuti palibe munthu angamve kuti Charles Beno ngo akuthandiza kuti chani. Siningakhulupirire ine nditati ndime pano wina nkumakati ife ujeni DPP kapati yambe pa UDF kuti UDF italowa mboma ya chitamo chani uzochita zake ndikhoza kukuuzani pano kuti UDF italowa inapanga izi ndipo inalekeza apa. Bingu wa Mutharika atalowa ndi DPP yaka anapanga izi ndikulekeza pano. Mai Joyce Banda atalowa ndi DPP anapanga izi ndikuzafika pano. Profesa atalowa ndi DPP kawiri wapanga izi ndipo wazawinanso ndikulumbiritsidwanso ndikulamuliranso profesa pafupifupi chaka asilikali walumbiritsidwa osakhala moberanso iyayi majaji ni makhoti kumulumbirisa nditu koma atalonjeza anthu ena kuti akhesa mwazi muziko muyenda mwazi. Profesa anati iyayi sizokanganira anatu izi ndi zauzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe zimafuna izi Mulungu akupase uzimu wabwino kuti utumikire anthu. Bakiri muuza nana kuti kuyendesa ziko sikokhweka. Namvapo onso Profesa Mutharika nana kuti kuyendesa ziko si chinthu chamaseweratu koma zimafuna uziganizirewe mtu mwako kuti ziko liyendesa bwanji achakwera ziko akuyendesa bwanji. Choyamba 1 anawo wonse analemba mboma sizinambe zachitikapo. Ifetu ana a Profesa Mutharika sitaziwa, ana Bingu sitaziwa, ana Joyce Banda sitaziwa, ana mwana wa Bakiri Muzi timamuziwa ndi mmozi amene anayamba ndale kale kuyimirira UMP kwa uko atupere muluzi. Kodi ana anuwa inu achakwera ndi nthumbidwa zimene mukuzilemba inu ntchito mbomamu zikupangamo chani mukuti chani? Zizukulu tuvi zizukulu zanu zonse mwazilemba mboma, aziramwanu wonse ndi apongo zanu wonse amene akwatira cha ana anuwo mwalemba ntchito mboma. Kuyangana kuchikhazeni kuyangana uku onse ali mboma kuyangana maudindo onse pakali panopa atenga chana anu wonse basi maudindo akulu mwapasa aziramwanu azikhazeni akumpingo chani. Kodi zimene timaziganizira ife boma limene linachitapo mbuyo mukapena president anachitapo mbuyo ni ndani? Ife sitinamvepo tu Mutharika kuti anake ndawo alemba ntchito mbomawo sitinamvepo. Ana akangozigwirira ntchito kumene ali iwoko amuluza achanawo mmozi itunda amene wagwira ntchito mboma ndipo pano adakali akugwira beza ndale zomwezo atupere muluzi. Koma munamva kuti Bakiri Muluzi ali ndana ali ni mwana mmozi atupere basi? Munamvapo kuti Bakiri Muluzi chalongo ake azimbuya kacha chimwene ake walemba ntchito mboma? Munamvapo achina Profesa Mutharika azibale awo alipo achaphwa acha chimwene awo alipo ena mumajambula mmasocial media samala iyayi a profesa akatenga ziko amasamala anthu amene ayika pa mpando osakhala azibale awo achakwera zimene zangathe angapange. Lero mukamabwera inuyo muziziwa kuti zimene mukupanga zonza uchisiru nzamatuvi MCP palibe chimene ingapange. Wina ndamumva kuti mujeni kulowa mulilongwe basi wina akulavulira ukamanena za MCP kulilongwe yachitanso chani ine sindiziwa. Tavuze nani bewo ngati akufuna kupempha angopita pa gate akagwade ndabwera bwana ndinani beuja ni makonda zopempha uja ndiye ndabwera ndiye ndafuna mundithandizeko akuthandizani ndikusiyana oti inuyo mubwere ndikunama amakafera za chakwera ndikumvera zonamazo chifukwa president amene ndi chisiru ndipo wopanda ntchito. President wina alisanga angabwere ndiokhuta puchunchu amene wali yangumbi uko ulendo uko kamunamiza president anibadi adi achinangwa cha kondole uko sima ya kondole uko ya usipa kunkhatapeko akubwera kumunamiza president kuti ati chituko chonse wapanga mulilongwe ndi iweyo. Bingu ija ndiye ndani? Kodi Bingu stadium ya kulilongo anayika ndani? Parliament anayika ndani? Musamaiketi mapista ting'ono tiyayi. Koma muyang'ane ziko lonse kuti chituku anthu ayika pati. Mwina inu simmamvesesa anthu inu. Mwina inu ndikupempha kwanuko ndi umaskini wanuwo ndiye tangobwera ni mupemphe.
ingobwerani ngati mmene apangira andani awa amalata anamiza anthu kuti ndifuna ndikapange press briefing ndiyankhepo nane zakufa kwa ndege zimene akunena iwo za uchisiru za chabechabe zosiyanisa ndi Malawi kuti akufuna Malawi amenyane awawa. Langa sina nchama cha Voice Nyani Wamphongo tipita cha Nsogolo ifeyo asimunga kale iyi amabwera amwano koma ino malata simunamuone malo motango pita kokapempha bwana ndabwera ndine osauka uja nthandizeni andifuna ndikapangise press briefing ndiyankhe za ndege zija za uchisiru ino mwimba za ndege zake liti mapano pa mapapa madikoni azibusa achani aliyense wapereka inquiry yomveka inu mukufuna kuyankha chabwino osayankha za mtendere bwanyi mukuti ayi ndege zinagwa zambirimbiri zinagwa muziko muno ndege zimene zikagwa maiko ena kanku Zambia kaya kuti ka ku Mozambique zimagwa muziko muno ndege iyi tuti imagwa kumati ayi kumafananiza ndi ampira ampira anagwa mu ndege onse anathira pomwepo ndege yake ndiye ndi iyi ndege iyi palibanga za iwale iyi ndege iyi palibanga iwale tikufuna tinene zimene zokwasimikizira amalata ndi gulu lawo oloko mutakomesera kongeresi chotani yada basi nambala 1 Richard Chimondo Banda nauzira kuti akwera ndege anauza kuti asakwere ni ndani mundifusire inu achisiru inu achifufu odwala inu mundifusire kuti anauza kuti asakwere ni ndani Valentino Phiri anamuuza kuti ndege yagwera kowirira itagwera pa mauzi poteropo anali ndani ndi iyeyo silikali kapena iyeyo ni ndani kapena watengedwa pati kuti akhale mu gulu limeneli ndiye uchisiruwo amene anali kumeneko kuika matenti kumeneko kunagwera ndegeko anthu amuzi kuti athamangireko akaone ndegeko pamene pagwera iwo anapeza asilikali amene amachinga anthu kuti asakafike kumeneko kwagwera ndegeko anali ndani anatuma ni ndani pabedwa 5 million anaoneka wa Bulandi uja ali kuti munamfusa kuti 5 million unalapa unajambulisa zithuzi ndiwe waitenga 5 million ni ndani anthu akuba chabe kuba china chili chonse basi inuyo palibe chimene ma activists munganene cha MCP kuti mukunena ichi chabwino MCP ine chabwino chake sindi kuchiona fetereza pakali pano pakulibe bwanji osakumbusa bwana anuwo koma kumangoti ayi ife tikuyangana zitukuko zija munachemerera zija kuti mafuta azichokera ku Mozambique azibwera ku Malawi kuno mwachemerera timakufusani kuti mafuta abwera kapena sana abwere ndiye mutiyankhire inuyo chifukwa munachemerera kopya president wanu anapita kumene kumpaka kukajambulisa ndege ujeni stima ili ku Mozambique koma isali ku Malawi kuno kuyangana ku Malawi kuno njanje sina pangiro china chilichonse wopusa ameneyo ndiye ndinu achisiru inuyo ndiwowo ndi amene amakulamula niwo ndi amene mabera ndaramawo nonse ndi opusa kwambiri ndinu achisiru koma nthawi ikazakwana imene ikubwerayi ife tikukwakwaza tikukuzulani chifukwa ife tili pano kuthesa uchisiru umene muli nawo inuwo mmaoneka ngati ndinu achisukulu koma sinu asukulu zizungu zanuzo nzopanda ntchito zizungu zanuzo ife sitinga ziope chifukwa chizungu chimathera paziko lapasi pombano kumwamba kulibe so pano tikugwirisira ntchito uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe ndiye ndi process imene tikuganiza tikusewera lero kuti inu uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe mulibe zakuchokerani ndi program imene iso tundikuisewera lero ngakhale sinakuuzeni nanga sindafika mokhala ngati ukali chonde Langa sina nchama cha Voice Nyani Wamphongo simunga kale chimodzimodzi simunga kale ezimunga kale chimodzimodzi ola mutakufuna kuti inu ya Charles Ben Longo muzikakamize kuti mutenge position ngati ntanyiwa zakuvutani position imene mwailephera oloko inuyo amullo mutapanga position kuti mufuna mukhale ngati ntanyiwa zakuvutani position imene yakuphonyani inuyo amalata oloko mutalumpha chacho tani ndanzanuwo tikuvinisani ife sabasaba chifukwa mabwa antanyiwa simungafanane nawo oloko Boni Kalindo ndiye ameneyo ndi wachikulire sangalowane ndi inu ndanthu osauka opempha Boni Kalindo amakhala ndi zake akudya zake akupanga zake oloko gali moto imakwera Boni Kalindo ya ndrama zake wagwirapo ntchito UMP member of parliament 5 years watuluka mboma no kukangana ni munthu komanso oloko pano atata abwerera ayambe za ndale kumeneko chifukwa mayi amene alikoyo kapena amene aliko pakali pano ndi wachabe kumatiso bola na Kalindo zimenezo zilipo koma chifukwa chonena kuti aliyense amanena amene angaziganizire nonse ma activists muli ku MCP simungalowane ndi Boni Kalindo oloko mutamutchula
Wabakiri TV simungalowane nawo loko nansa muziwa ndane natuza boni kati ndoshuka nditu aziwa uloko gali moto imayendera iwoyo ena inuyo simungaendere mpaka nacho abale anu wonse kumene kwamwalira athako gali moto imene imayendera boni kati ndosimungaendere antanyiwa sinaone maso ni maso timangomva kuti kula antanyiwa nawonso mwina ine ndifuna ndikuuzeni kuti position imene kusewera antanyiwa pano ziko mene likuakondera simunga ziko silinga kukondeni lero ndikufuna ndikuuzeni kuti apa ni mmene zilili ndi mmene zilili ziko la kusokonekerani la kuvutani auzeni abwana anuwo kuti akuti chakuti chanu ndi inuyo ziko la tivuta ndi akuti tichoke akunena zimene zindi Nthamanja Boys pamwamba nayenso gulu la anthu la mutuma asogolere mukakafika mukati nenere mukanene ndithu kunena kuti amalawi akwiya amalawi avuta kufuna kuti pano ziko lawo libwerere mchikale kuti kodi libwerere mchikale inu ndine tiyenda bwanji tiyenda tu ulendo wake umene uwu ndakuuzani kuti oloko mutimenye kaya musatimenye koma nthawi imakwana kunali kwa anthu amene akagwira anthu ukapolo kumakagulisa mayiko ena nthawiyo inakwana ndipo ukapolo unatha mmene anthu akugwirira ntchito mu ukapolo wa MCP panopa tizatulukamo mu ukapolo umenewu anthu azasimbanso ngati mene tinasimbira mbuyomo etu yasogoleri sewera kwake tizisewera pamenepo sewera kwake tizisewera jonjo basi yomweyo galiwe Nthamanja Boys nyani wamphongo pepani kwambiri mukamandimva mopweteka kwambiri zindimvani koma sindingakhale inuyo inu simungakhale ineyo ine sindingakhale inuyo ndiye kusiyana kwake kumeneko Sapiro FM imatumikira osauka okhaokha komanso olemerawo akamayimvera amachita kutenga mazozizira kukhala poteropo ndimanenanso kuti zikakupwetekani mukhale ni mazoziziratu fai ikutokosani mamina ndithu mumphunomo Charles Ben Longwe ikutikitani kwambiri fwewe zitinyengereratu mwina mukamanena nda nantanyiwawo mukamanena nda abone kalindo mukamanena chani mmaona ngati ndi sainzi yanu ndi ineyo anibe kuchokera lero muzindi yankha ineyo inu ya malata kuchokera lero muzindi yankha ineyo inu amulo kuchokera lero muzindi yankha ineyo nonse muli kumeneko kuchokera lero muzindi yankha ine pasapidwa pano nane ndizikuswani mabwana wasiyeni oloko ndinu ndikutali kwake mabwana wasiyeni oloko ndinu ndikutali kwake mwachita kuoneka kuti ndagulu kunyinda atombolo mbonyera kunchira okubacha bechabe mumangogwirisa ntchito voice yanu basi mugudwe ife tili pano kuononga ndirama zathu tili pano kuononga ndira zinthu zathu tili pano kupanga sapitwa iyi tisakapembe aliyena akupemba bwana nthandizeni munamva kuti ife timapemba kapena Ntanyiwa munamva kuti apempha pena pake aponi kati ndo munamva kuti apempha pena pake munamva Abakiri Muzi TV kuti apempha pena pake inuyo nonse ndinu achisiru kuphatiza nonse ndi MCP yonse ndachakwera uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe mulibe popeza ninu anthu akupha Richard Chimwendo Banda ali ndi corruption yaikulu kwambiri muzuno sisata alimo ndipo corruption ya anthu 85 anafusidwapo ndi Saulos Chilima yekha onsewawa amaziwika Saulos Chilima ikuti akufuna aphedwe munamsakira chiwembu kale onsewa 85 wande kuti akusala 84 mu 84 onsewa nda MCP Richard Chimwendo Banda Makafe Brothers yakwera Nanse Tembo ujeni uyu ndani Korini Nzamba Jessica Bwira sinani uyu Gotani Hara andani ambiri akezi nsukwa andani yawa amadaliso kazombo alimotu alobe niluwe za kubusha lezija chani koma ndani akeni zikhale ngoma ndi achai nawo akatangale amoze sikunkuyu dazi lili kuno ngati dazi mwala onolera chikwanje satana uli mutu wa Moses kunkuyu ati dazi limenero asogoleri corruption ilipo yambiri ndiye ine nimafusa kuti okuba akuthyola banki apapa ndiye mukumuthamangisa okuba wina ndiye okubaja athawa apita nkumamva kuti adusa mmenemo mukupeza okuba wina akuthyola banki mungamusi akuthyola banki iyi kuti amenewa abetiza athamangisa mawa kapena inu pa ntchito yanu apolisi mungagwire uti uja ndiye wathawa wapita pamene wathawa wapita ndiye ife tikuthamangisa okubayi inu mungatiduse ife apolisi vu ayi amene tizagwira okubawo mawa nchimozimozi to apolisi athu alero nchimozimozi to anti corruption ya lero ati okuba pakali pano wa aba matrilioni aba mabilioni ayi akugwira anthu oganiziridwa ati wina alisakhale ndi mabero wina alisatakhale ndi bero mthumba mwake ati aziyenda nawo cholinga nthawi ya kampeni ikayambika aziti inuyo simupita ku kampeni mawa mukupita ku khoti inuyo simupita ku kampeni mawa mukupita ku khoti inuyo pakali pano ndosafunika kutero mukupita ku khoti akuti tu iwo maganizo awo MCP yo akuti ndale zake to akusewera pakali pano kapena ndale zake to asewere ndi zimenezo mwachita kwamva ma activists awo to akuchemerera kuti ndiye okuba amangidwa
pamene iwowo akudya ndirama zokuba zomwe zikuchoka kwa Makafe Brothers Chakwera. Makafe Brothers Chakwera waba ndirama zingati? Makafe Brothers Chakwera waba chani? Tawerengesani kuti kodi nduna zake ndi iyeyi, kodi oyenera kumangidwa asogolere ndi anthu azamangidwa chifukwa ajatu amabati masenti koma awa akuba matiriyoni ni mabiliyoni aja amati akapasidwako ndirama mukapangeza kuti amakabako pang'ono zo ndikuzigwirisira ntchito. MCP pang'ono palibe ikungoba zonse zakubushale ali zapita zonse zafetereza, zakuchipatalali zonse zapita, za misewu zonse zapita, zingopita ndise wamakanjira mangochi zonse zinapita, palibenso kuchitira mwina. Mbava ino mbava za jabe ife sitinga kunyengerere ni manena kuti Nthamanja Boys pamwamba pa phela mulanje ntchito tikayamba timayimaliza. Mutikonde musatikonde ife sitimayendera kuti mutikonde koma muzingomveramo zokhazo zimene tikutumikirenizo. Uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe ndi programu ya lero kuti alibe zinachokera kale panopa akukonza kumaswa mikono ya anthu kuombera mitu ya anthu akuti ndale zimenezo. Ndale zimakhala zoomberana, ndale zimakhala zomenyana. Nokha mmachita kunena kuti atikakumana pa ground osasiya anthu bwanji, osatisiya ife bwanji kuti tikakumane pa ground. Mukupanga maprogramu ati za amanga amene wowo akhale ndi mabero nthumba cholinga pa ground asakhalepo, ife tikhalapo. Ife kuno tizapanga anthu Malawi muno tipanga ngati za Mandela ati kukamvotera Mandela ali kundende. Ndiye oloko amene mukuamangawo atakhala kundende ife tutawuza kuti mukhale pa ballot paper ufulu umene ulipo. Akhala pa ballot paper amene mukuamangawo ife tikavotera pa ballot paper pomwepo tikatusa kundendeko kuti tulukazira mulira ziko zosatheka zimenezo. Timenya ufulu ngati Mandela bana anatusidwa kundendetu. Maiko to alipo tiyang'anira tikoza kudandaula maiko siyana kuti yayi yekhayi ngakhale wamangidwa akhale pa ballot paper lawo. Mutapanga manyazi kopya Makafe Brothers Chakwera ndi MCP yokuba oloko kukasiya kwanu kwanthu akudandaulani, oloko mulilongo anthu akudandaulani, oloko kwanu komwe kwanthu akudandaulani, akumva kukomanda amene mukuba nawo limoziwo basi. So ziko siliyana soda ndikuba iyayi. Langa zina Nthamanja Boys nyani wamphongo ndi matalola kana kane tanjo lifo kampatha njoka senda ni mwana papila mulanje pamwamba sogoleri. Kapolo wa ziko ineyo ndi bangula kwambiri ndikuwa kwambiri pano. Papila mulanje pamwamba inunso mukamakhala muziyang'ana kumene kumatuluka zuwako. Muziziwa kuti Nthamanja Boys nyani wamphongo ali kumeneko ndi studio yake timayichunira pamene pasogoleri chiphaliwali ching'aning'ani cheni kupanga masewera muso watu sitinga kunyengerere nife pano nafeso kutumbula basi. Ndiye ife tikamakhala pano muziti ya mwano chani ife sitili pano kupanga za mwano koma timata alola akane kutumikirani pandale. Ife tipanga za ndale tili pano kupanga za ndale. Popeza ndakusokosera kulinga utamva ndali ndikupaseni moni ndikukusiyani mwantendere ndikubwerereninso chigawo china mu studio muno chifukwa ena akufuna sewerepo. Studio sikha ya munthu mmozi timapasirana koma programu yanga sapitwa ino mwini wake director Nthamanja Boys nyani wamphongo zake za mapanga za ndale maprogramu ake ndandale ena angabwerepowo abwerapo apangepo zawo koma ifeyo timasewerapo za ndale. Sapitwa iyi inasekudwa kupanga za ndale tili pano kupanga za ndale. Ndikusireni muzina la Ambuye lero ndisanzika muzina la Mulungu choncho. Twasogolere ndikuuzeni kuti yayi Makafe Brothers Chakwera ndi galu wachabe zochita zakezo kumuyang'ana kuti koma president uyu ali wakuti ati waku Malawi ezimungakale chimozimozi isimungakhale chimozimozi sitingakhale chimozimozi inu ndi ine sitingakhale chimozimozi. Nimakunyasani koma sinimakunyasani kwanu yayi. Inu mundikonde sinimakukonda simungandikonde kwanu yayi. Koma ine mukandikonda mungonditumizira uthengawo upite kwa anthu enerawo kapeza. Inu zikakunyasani mukamvera tengani mazi ozizira mumwere chifukwa mukomoka ndikuphulisana asogoleri ndikutumbulani ndithu ine mpaka na pano Mulungu akandilola ndibwerenso mu chigawo china sogoleri ndikusirani muzina la Allah subhanahu wa ta'ala chisomo ni mtendere. Lero ndisanzika pa Sapitwa FM muzina la Ambuye chisomo ni mtendere ndi madaliso chafikire anthu onse amene akutumikira ziko mchiona chenicheni osakhala mokuba ziko mokwambiri. Ine ndimangokhala pano kutumikira ngati Nthamanja Boys nyani wamphongo chifukwa alole akane amene matumikira zabwino Mulungu akudaliseni kwambiri. Pozindikira kuti kuyenda kwabwino kumafuna Mulungu akhale pomwepo. Tisogoza anthu amene akulira m'Malawi ino. Malawi talimbika mtima tamanga mtima miezi 6 yasala ino. Iwetu ndine tiwomboka satanayo amangidwa pa chingwe kakanthawi kochepa ndithu. Ife tizayenda bwino satanayo Mulungu atammanga. Ndikusirani muno muzina la Ambuye. Ndapita bye bye. Club Junta, building
Mbeta Africa.